El bosque no era simplemente un lugar. Era un cuerpo. Tenía pulmones que respiraban a través de los árboles, una piel cubierta de musgo y escarcha, y un alma invisible que se sentía cuando el viento pasaba entre las ramas. Para muchos, era inhóspito. Para él, era hogar. Vivía solo desde hacía años. Nadie lo visitaba. No porque no quisieran, sino porque ya no quedaba nadie que recordara su existencia. Su cabaña, hecha de troncos gruesos y tejas viejas, parecía crecer del mismo suelo. Estaba encajada en una ladera, oculta entre los abedules y los pinos, a kilómetros del pueblo más cercano. Si uno no sabía que estaba allí, jamás la encontraría. Él tampoco quería ser encontrado. Su rutina era exacta. Se despertaba antes del alba, con el canto lejano de algún ave o con el crujido lento de la madera al enfriarse durante la noche. Encendía el fuego, calentaba café amargo, y salía con su chaqueta de cuero curtido y su rifle al hombro. No hablaba. Ni siquiera murmuraba. Las palabras se le habían secado en la boca hacía mucho tiempo. No necesitaba hablar para entender lo que el bosque decía. Sabía cuándo había pasado un jabalí por la forma en que el barro estaba removido. Sabía si el viento traía la presencia de un ciervo. Sabía cuándo el invierno llegaría, no por el calendario, sino por el silencio que empezaba a pesar en el aire. El bosque tenía su propio lenguaje. Y él era uno de los pocos que aún lo hablaba. No era joven, pero tampoco viejo. Su rostro era una mezcla de sombra y cicatriz, surcos que no nacían solo de heridas físicas, sino de la pérdida, la soledad y del tiempo que no se mide en años, sino en inviernos. Había sido muchas cosas en el pasado. Algunas buenas. Algunas de las que no hablaba. Y una vez, muchos años atrás, había amado. Pero eso era otra vida. Una vida con sonidos, con risa, con piel junto a la suya al anochecer. Ahora solo quedaba el bosque. Y el eco de los recuerdos. Esa mañana era distinta. Se despertó con el presentimiento de que algo se acercaba. No era miedo. Era más como una vibración leve en el aire, una nota aguda apenas perceptible. Abrió la puerta y miró el cielo. Las nubes estaban pesadas, de un gris profundo, casi azul. Iba a nevar, aunque no ese día. Caminó con paso firme. El bosque estaba más callado de lo normal. Ni cuervos, ni liebres, ni huellas. Como si la naturaleza misma contuviera la respiración. Cruzó un arroyo helado, cuyas piedras resbalaban bajo sus botas. El agua aún corría, pero apenas. La escarcha comenzaba a formarse en los bordes. Se detuvo a observar. Los peces no estaban. Solo el reflejo de su rostro endurecido en la superficie ondulada. Siguió caminando. Aquel día no cazó. No por falta de oportunidad, sino por instinto. Algo le decía que tenía que avanzar, más allá del claro habitual, más profundo en el bosque, por senderos que incluso él no tomaba desde hacía años. Y fue allí, más allá del último abeto grande, donde el silencio se rompió. Un sonido bajo. Apenas audible. Como un suspiro atrapado en ramas secas. Se detuvo en seco. No era humano. Tampoco era del todo animal. Volvió a oírlo. Un gemido largo, arrastrado, como si viniera del fondo del cuerpo, nacido del dolor y la rendición. El cazador no se movió por varios segundos. Observó. Escuchó. Entonces, con cuidado, apartó las ramas. Se agachó. Y lo vio. Era un lobo. Grande. De pelaje gris y negro, ahora sucio por el barro y las hojas húmedas. Estaba tendido de lado, jadeando. Una de sus patas traseras sangraba, con un corte profundo. Tenía la oreja desgarrada y una costilla rota a juzgar por la forma en que respiraba, como si el aire le costara cada vez más. El cazador no se acercó de inmediato. Su instinto le dijo que podía ser una trampa, aunque el sentido común lo negaba. Observó al animal durante un minuto eterno. El lobo lo miraba. No con furia. No con miedo. Solo lo miraba. Sin moverse. Sin gruñir. Solo con los ojos abiertos, como si supiera que ese era el final. Y por alguna razón que no comprendía, el cazador sintió que no podía dejarlo ahí.
No era la primera vez que veía un lobo herido. Había matado a algunos en el pasado, cuando bajaban demasiado cerca de los establos del pueblo. Había escuchado historias de cómo atacaban al ganado, de cómo merodeaban las granjas cuando el hambre era más fuerte que el miedo. Pero aquel lobo no parecía hambriento. Parecía solo. Y derrotado. No sabía que lo había herido. Tal vez una trampa, tal vez otro animal. Tal vez un disparo lejano. Pero ahí estaba. Y estaba vivo. El cazador bajó su rifle. Se acercó, sin palabras, sin ruido. Sabía cómo moverse para no parecer amenaza. El lobo cerró los ojos, como si aceptara lo que viniera. Pero no hubo disparo. Hubo manos ásperas envolviendo su cuerpo con una manta. Hubo un esfuerzo lento por cargarlo sobre los hombros. Y luego, hubo un largo camino de regreso, entre ramas secas y nieve débil, hacia una cabaña que nunca antes había recibido a nadie más. Esa noche, el fuego crepitó con más fuerza. El lobo yacía en una esquina, sobre una manta, junto al calor de la chimenea. Su respiración era débil. El cazador había limpiado la herida con agua caliente, la había vendado con trapos limpios, y le había dejado cerca un cuenco con carne y otro con agua. No esperaba que comiera. Pero al menos respiraba. El cazador no durmió. Se sentó en su silla de madera, con el rifle al alcance de la mano, por si el animal despertaba de golpe. Pero no hubo gruñidos. Ni aullidos. Solo el crepitar del fuego y la respiración herida de un lobo que, por razones aún desconocidas, no había querido morir solo. Afuera, el bosque seguía en silencio. Como si también esperara. La primera noche pasó lenta, como si el tiempo se negara a moverse mientras el lobo respiraba a duras penas junto al fuego. El cazador no durmió. Cada vez que el animal gemía, sus ojos se abrían de inmediato. Pero el lobo no se levantó, no gruñó, no mostró los dientes. Solo se limitaba a vivir. A la mañana siguiente, la escarcha cubría los cristales de la ventana. Afuera, el bosque parecía dormido bajo una bruma helada. Dentro de la cabaña, el calor aún resistía gracias a las brasas, y el lobo, aunque débil, aún respiraba. El cazador se acercó. Sin prisas. Sin movimientos bruscos. Como si estuviera entrando en territorio ajeno. Observó las vendas, manchadas de sangre seca, pero estables. El lobo lo miró por un instante. No retrocedió. Tampoco intentó morder. Solo miró. Había algo en esos ojos. No era miedo. Era algo más profundo. Un eco. Un eco que parecía decir, ya no tengo fuerzas para odiar. Pasaron los días. El cazador salía por breves momentos a cazar. No lejos. Nunca más de lo necesario. Siempre con prisa por volver. Cada vez que regresaba, abría la puerta esperando encontrar el rincón vacío. Pero no. El lobo seguía ahí. Respirando. A veces dormido. A veces con la mirada clavada en el fuego. Comenzó a comer. Primero carne cocida, luego algunos trozos crudos. No devoraba. Comía lento, como si masticar le recordara que aún estaba vivo. El cazador nunca se acercaba mientras lo hacía. Dejaba la comida y se alejaba. Se habían convertido en sombras que coexistían. Dos presencias solitarias compartiendo el mismo aire. El invierno llegó con fuerza. Las nevadas caían durante horas. Las noches se alargaban como túneles interminables. El cazador reforzó las ventanas, clavó madera extra en las paredes y almacenó carne seca en grandes frascos de vidrio. Solía preparar todo para sobrevivir solo. Pero ese año, había alguien más. El lobo aún no caminaba. Se arrastraba con esfuerzo, cambiando de posición. Dormía junto al fuego o cerca de la puerta. Nunca se acercaba al cazador por voluntad propia. Y aún así, había una calma compartida en el aire. Una tregua tácita. Una noche, cuando el viento golpeaba con fuerza la madera de la cabaña, el cazador despertó sobresaltado por un sonido extraño. Era un gruñido leve, contenido. Se sentó en la cama, tomó su cuchillo y se dirigió al rincón donde el lobo dormía. Lo encontró temblando. No de frío, sino de dolor. La herida de su costado sangraba de nuevo.
El cazador se arrodilló. El lobo abrió los ojos. Esta vez sí enseñó los dientes, pero sin fuerza. Un gesto más de advertencia que de amenaza. No voy a hacerte daño, dijo el hombre por primera vez en días. Su voz era áspera, oxidada, como el crujido de un árbol viejo. El lobo no respondió, pero no atacó. El cazador cambió la venda con cuidado. Limpió la herida. Aplicó un ungüento amargo que preparaba con resina y corteza. Cuando terminó, se quedó allí, sentado en el suelo, observando al animal. El lobo lo miró de reojo, luego cerró los ojos lentamente. Fue en ese momento que el cazador sintió algo extraño. No era compasión. Tampoco era deber. Era comprensión. Por primera vez en mucho tiempo, estaba cuidando de algo que no esperaba nada de él. La rutina cambió. Ya no eran solo los cuidados. Era la presencia. El cazador comenzó a hablar, no al lobo, sino al aire. Comentarios breves, frases sueltas mientras partía leña o cocinaba algo simple. Mañana va a nevar otra vez. Lo sé por el olor. Oh, esa trampa la armé mal. El alambre está flojo. El lobo no respondía, pero tampoco se apartaba. Un día, al despertar, el cazador lo vio sentado. No tumbado. Sentado. La pata herida recogida, pero el lomo firme, la cabeza alta. Sus ojos lo miraban directamente. Ya no había dolor. Había decisión. Y entonces lo entendió. Quería salir. Fue un riesgo. El cazador dudó. ¿Y si huía? ¿Y si atacaba? ¿Y si, una vez libre, lo olvidaba todo? Pero la mirada del lobo no era de huida. Era de necesidad. Así que abrió la puerta. El aire frío entró como una marea. El lobo dio 2 pasos fuera. Luego 3. Se tambaleó. El cazador lo siguió de cerca, pero no intervino. El animal olfateó la nieve. Levantó la cabeza al viento. Escuchó los árboles. Luego se echó sobre el suelo helado, con la respiración agitada, pero con los ojos brillando. Había vuelto al bosque. Aunque fuera solo por un momento. Desde ese día, salían juntos. No caminaban lado a lado. El cazador siempre iba unos metros por delante, atento a huellas, a sonidos, a ramas partidas. El lobo, aún débil, lo seguía a su ritmo. No como un perro. No como un seguidor. Sino como alguien que entiende que el silencio compartido también puede ser compañía. Los días se sucedieron. El cazador notó algo extraño en sí mismo. Ya no pensaba solo en sí. Al despertar, su primer pensamiento era si el lobo había dormido bien. Al cazar, reservaba un trozo especial para él. Al sentarse junto al fuego, le dejaba el lado más cálido. Y no se arrepentía. Era como si, sin quererlo, el peso de los años comenzara a moverse. Una noche, hubo una tormenta. La nieve cayó con tanta fuerza que sepultó las ventanas. El viento rugía como un animal herido. La cabaña crujía, el fuego parpadeaba. El cazador miraba el techo, esperando que no cediera. Y entonces sintió el roce. El lobo se había acercado. No para atacar. No para mendigar comida. Solo se había tumbado junto a él, su lomo rozando la pierna del hombre. El contacto fue leve, casi accidental. Pero suficiente. El cazador no dijo nada. Solo dejó que el calor de otro cuerpo llenara un espacio que había estado vacío por años. Al amanecer, cuando la tormenta cedió, el bosque estaba cubierto de blanco. El mundo parecía haber empezado de nuevo. Y dentro de la cabaña, 2 seres solitarios compartían el mismo fuego, el mismo silencio, y una historia que aún no sabían cómo terminaría. El invierno se asentó como una capa pesada sobre el bosque. El frío ya no entraba en ráfagas, sino que se volvía parte del aire, parte de los huesos. Cada sonido era distinto bajo la nieve, más opaco, más distante, como si el mundo hablara desde otra habitación. El lobo ya caminaba con firmeza. Cojeaba aún, pero su cuerpo había recuperado volumen, su pelaje comenzaba a cerrarse sobre las cicatrices, y sus ojos tenían una intensidad que hacía tiempo el cazador no veía en ningún ser vivo. Lo observaba caminar entre la nieve con cautela,
dejando huellas limpias y profundas que pronto serían borradas por el viento. El cazador notaba una transformación. No era solo física. El lobo ya no lo seguía como antes. A veces se adelantaba. Otras, desaparecía entre los árboles y volvía por voluntad propia. No se escapaba. Simplemente se movía como lo que era, una criatura libre, nacida para no ser domesticada. Y sin embargo, cada noche volvía a la cabaña. Sin llamarlo. Sin invitarlo. Simplemente aparecía, silencioso, y se acomodaba en su rincón junto al fuego. Ese regreso, cada noche, sin promesa ni obligación, era más poderoso que cualquier palabra. Una mañana, tras una noche particularmente helada, el cazador decidió adentrarse en una zona del bosque que no había visitado en mucho tiempo. Iba con precaución. La nieve podía esconder trampas, no solo naturales, sino humanas. Viejas trampas que él mismo había puesto muchos inviernos atrás. El lobo lo seguía. Ya no con lentitud. Sus movimientos eran fluidos, ágiles, aunque aún marcaba una leve cojera al correr. El cazador lo observaba con respeto. Ya no era solo un animal que cuidaba. Era un compañero. Una sombra que lo acompañaba sin ataduras. Cruzaron un arroyo congelado. Subieron por un sendero angosto entre árboles cargados de nieve. El cazador reconocía los puntos de referencia, una roca partida por la mitad, un tronco inclinado como si señalara un camino invisible. Y entonces ocurrió. Un ruido seco. Un chasquido brutal. Y un gemido que desgarró el silencio como un cuchillo. El cazador giró de inmediato. El lobo estaba tendido sobre la nieve. Una trampa metálica le había atrapado una pata delantera. No era una de las suyas. Era más nueva. Más cruel. Tenía dientes en forma de sierra. El animal se retorcía, aullando. El cazador corrió. Se arrodilló junto al lobo. Tranquilo, tranquilo, murmuró, con una voz que él mismo no reconoció. El lobo lo miraba con ojos desbordados de dolor y furia. Intentó morder la trampa, pero cada tirón solo hundía más los dientes de hierro en su carne. El cazador maldijo en voz baja. Sacó un cuchillo. Intentó forzar la trampa. Pero el metal estaba helado, oxidado, y cerrado como una garra. ¡Mierda! El lobo gruñía, no contra él, sino contra todo. Contra el mundo. Contra el hierro. Contra el dolor. El cazador se quitó los guantes. Sintió como el frío mordía sus dedos. Forzó la trampa con una rama dura. Nada. Luego otra. Nada. Finalmente, con todas sus fuerzas, usó el mango del cuchillo como palanca. Escuchó el crujido del metal. Un clic leve. Un instante de respiro. Y la trampa se abrió. El lobo cayó hacia un lado, jadeando, temblando. La sangre manchaba la nieve como tinta en papel blanco. El cazador lo envolvió en su abrigo sin pensarlo. Lo levantó. Corrió. No pensó en su espalda. No pensó en el frío. No pensó en la distancia. Solo corrió. Esa noche fue larga. El lobo había perdido mucha sangre. El cazador limpió la herida, rasgó más mantas, usó todo el alcohol que le quedaba para evitar infección. El animal gemía bajo su respiración, pero no se resistía. Como si confiara. Como si supiera que, si moría, sería en manos amigas. El cazador no se permitió dormir. Volvía una y otra vez al rincón del fuego, revisando la herida, asegurándose de que respiraba. En la madrugada, cuando la nieve cesó de caer, el lobo se incorporó lentamente. Lo miró. Y con un movimiento lento, difícil, apoyó su cabeza sobre la pierna del hombre. Fue un gesto simple. Pero en ese instante, fue todo. Los días siguientes fueron de recuperación. De nuevo. El lobo no se movía mucho, pero esta vez no era la desesperación de un animal que no conocía al humano. Era la calma de quien sabe que puede descansar sin ser presa. El cazador lo miraba con una mezcla de rabia e impotencia. No contra el lobo, sino contra quien puso esa trampa. Sabía que no era suya. Y eso significaba solo una cosa: alguien más estaba cazando en su bosque. Y no como él.
No con respeto. No con necesidad. Sino por deporte. O por crueldad. Eso cambiaba las reglas. Pasaron 3 semanas. El lobo comenzó a caminar de nuevo. Esta vez con ambas patas marcadas por cicatrices. Pero más fuerte. Más alerta. Ya no era el mismo animal herido que encontró bajo las ramas meses atrás. Había cambiado. Y él también. El cazador se miraba en el espejo viejo del baño de la cabaña. Su rostro era el mismo, pero algo en sus ojos había despertado. Una luz olvidada. Una energía antigua. Recordaba cosas que había enterrado. Recuerdos de una infancia con perros. De paseos por el bosque con alguien a su lado. Risas. Voces. Incluso canciones. El lobo no le devolvía esas memorias, pero le devolvía la capacidad de sentirlas sin dolor. Una tarde, mientras reparaba la cerca trasera de la cabaña, escuchó un aullido. No de dolor. No de miedo. Un aullido largo, poderoso, que resonó entre los árboles como una campana lejana. Era el lobo. No lo había oído aullar desde que llegó. Y ese sonido lo atravesó como un relámpago. Porque no era un simple aullido. Era un llamado. A la manada. Al bosque. A sí mismo. El cazador cerró los ojos. Y por primera vez en mucho, mucho tiempo, sonrió. Los días eran más largos. El sol, aunque débil, permanecía un poco más en el cielo. La nieve comenzaba a derretirse lentamente, dejando charcos entre las raíces de los árboles. El bosque susurraba que el invierno se estaba rindiendo, paso a paso. El cazador observaba al lobo con atención. Su pata aún mostraba una leve rigidez, pero se movía con fuerza renovada. Ya no cojeaba, sino que pisaba con cuidado, como un animal que ha aprendido el precio de un paso en falso. Pero algo más había cambiado. El lobo salía al bosque solo. Se alejaba. Regresaba al anochecer. Siempre regresaba. Pero el cazador sabía leer las señales. El lobo ya no estaba enfermo. Ya no estaba asustado. Ya no estaba solo por necesidad. El hombre se preparó para la despedida sin decirlo en voz alta. Una mañana, encontró huellas nuevas cerca del arroyo. Más grandes. Más profundas. No eran de ciervo, ni de oso. Eran de otros lobos. El cazador siguió el rastro en silencio. Lo llevaron hasta un claro donde la nieve aún permanecía intacta. Allí, vio lo que temía, huellas de hombre. Botas pesadas. Pasos arrastrados. Marcas de trampa. Se agachó y tocó el suelo. Aún estaba húmedo. Era reciente. Ese otro cazador no se había ido. Esa noche, el lobo no volvió. El hombre no durmió. Mantuvo el fuego encendido, esperando escuchar el crujido de la nieve, el leve gemido de su respiración. Pero el bosque permaneció en silencio. Pensó en salir a buscarlo. Pero no lo hizo. Porque algo dentro de él le decía que el lobo no estaba perdido. Estaba eligiendo. Y eso dolía más que cualquier herida. A la mañana siguiente, justo cuando la luz atravesaba las ramas, lo vio. El lobo regresaba. Pero no solo. Caminaban junto a él otros dos. Un macho más joven, de pelaje oscuro, y una hembra esbelta con ojos claros. Se movían con una elegancia salvaje, como sombras entre los árboles. El cazador se quedó inmóvil. El lobo lo miró. No se acercó. No corrió hacia él. Solo lo miró. Y en esa mirada, el hombre comprendió todo. No necesitaba quedarse. No podía. Pero tampoco lo olvidaba. Esa tarde, el cazador volvió al claro donde había visto las trampas. Las desarmó todas. Una por una. Quemó la cuerda. Dobló el hierro. Enterró los dientes oxidados. Cuando terminó, se quedó de pie, solo, con las manos sucias de tierra y sangre seca. Sintió una presencia. Giró la cabeza. El lobo estaba allí. Solo. A unos metros. No se acercó. No ladró. No aulló. Solo lo miró por última vez. Luego se dio la vuelta y desapareció entre los árboles. Esa noche,
El cazador se sentó junto al fuego. No estaba solo, pero tampoco acompañado. Sentía el vacío de la pérdida y la plenitud de haber hecho lo correcto. No era dueño de nada. Solo había cuidado. Y eso, a veces, era suficiente. El silencio de la cabaña era distinto ahora. No era vacío. Era lleno. Lleno de recuerdos que parecían danzar entre las sombras proyectadas por el fuego. El cazador se sentó en el viejo banco de madera, junto a la ventana, mirando el bosque que se extendía más allá. Los árboles, que durante tanto tiempo habían sido solo parte del paisaje, ahora eran como viejos amigos. Susurraban historias. Cuentos de vida y muerte, de soledad y compañía. Recordó los primeros días, cuando encontró al lobo herido, temblando, perdido. Pensó en cómo la nieve había cubierto todo, como una sábana blanca que escondía el dolor y el miedo. Pero también escondía la esperanza. Y ahí, en medio de ese invierno cruel, nació algo inesperado. Una amistad. Un vínculo que ni él ni el lobo habían buscado, pero que se tejió con la fuerza de la necesidad y el respeto. El cazador recordó cada gesto, cada mirada del lobo que hablaba sin palabras, cada noche en que el animal volvía a la cabaña, silencioso, para encontrar un refugio. Como poco a poco, el miedo se transformó en confianza. Y la desconfianza, en lealtad. Pensó en las heridas. No solo las físicas, sino las que no se ven. Las que deja la soledad en el alma. Él también había estado herido. También había sentido miedo. Pero nunca había imaginado que un lobo pudiera mostrarle el camino para sanar. El bosque había cambiado. Y él también. Ahora caminaba con pasos más ligeros, como si llevase menos carga sobre los hombros. Había aprendido a escuchar, a observar, a respetar, a dejar ir. Porque entender que el lobo debía volver a su manada fue una lección difícil. La lección más importante. El cazador se levantó y salió al exterior. La noche había caído, y la luna llena iluminaba el paisaje con una luz plateada. El aire estaba frío, pero el corazón del hombre estaba cálido. Miró hacia el horizonte. En algún lugar, el lobo caminaba libre, formando parte de un grupo, de una familia. Un lugar donde pertenecía. Y él también pertenecía. Pero a otro mundo. Uno donde el respeto por la vida y la naturaleza era la única ley. Se inclinó hacia un árbol cercano, tocando su corteza rugosa. Susurró una promesa. No solo para el lobo, sino para él mismo. Prometió proteger el bosque. Ser su guardián. No con armas ni trampas, sino con cuidado, paciencia y amor. Porque comprendió que la verdadera fuerza no estaba en dominar, sino en comprender. Los días siguieron pasando. Las estaciones se sucedieron. El cazador continuó viviendo en la cabaña, pero nunca más estuvo solo. Cada paso que daba entre los árboles llevaba la huella del lobo. Cada suspiro del viento le recordaba la voz silenciosa del amigo que había salvado. Y aunque el lobo ya no estuviera a su lado, su presencia seguía viva. En la memoria. En el alma. En la vida misma.